Yo creo que la vida está dividida en lo horrible y lo miserable, en esas dos categorías. Y lo horrible son los enfermos incurables, los ciegos, los lisiados. No sé cómo pueden soportar la vida, me parece asombroso. Y los miserables somos todos los demás. Que andas a fedellar aí? Tate quieto. Ponme iso como estaba inmediatamente. Ponme iso como estaba. Así. Así moito mellor. Putos directores que van de artistas. Non se comen un colín, joder. E logo queren que lle fajamos unha aínda por encima, viche. Hai que joderse. Se rompeu toda a armonía. Toda. Para xa, home, para xa, por favor. Para xa. A gracia xa valeu, eh? No, nin foco, nin zoom, nin carallos. Tírate pa lá. Tira pa lá. Tira. Para xa, me cago en mi máquina, eh.